Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, sehat selalu, sukses selalu, amin. Lihat hari ini kenapa ini sampahnya banyak sekali. Kemarin tuh ada pengumuman mau ada angin besar, sampai pasar sayur jam 3 udah nggak ada sayur, ada tuh mahal sekali. Majikan saya tuh telepon, saya kan nggak satu rumah sama majikan saya jauh, ngabarin katanya mau ada angin 9, hati-hati, tutup jendela, tutup pintu. Jam 6 datang anginnya, tapi begitu jam 6 nggak ada angin. Semua itu kan Allah yang ngatur. Manusia hanya bisa berencana, mendeteksi, tapi ketentuan ada di Allah yang menguasai langit dan bumi. Saya tuh pikir saya nggak mau belanja jam 6 gitu. Kata bos saya, turun beli sayur lah, nanti sebentar lagi tutup katanya. Saya turun jam setengah 3 kurang seperempat lah. Itu udah sayur udah mahal sekali. Biasanya harganya misalnya 10 itu jadi 20. Itu pun udah berebut orang. Itu begini kalau di sini, kalau misalnya mau ada angin besar itu orang sampai kehabisan makanan, habis. Sepertinya ini ada angin tapi nggak tahu nanti berapa gitu. Kalau di sini kurang 4 hari udah dikabarin nanti ada angin sekian gitu. Udah di grupnya saya itu udah masuk ini, udah siap-siap ini nanti anginnya jam 6 datang kan. Saya tunggu anginnya itu sebenarnya malam ada angin. Pas saya tidur kaget, saya angin agak besar sedikit. Ini alhamdulillah ini enggak ada. Aduh ya Allah, ini suketnya rumputnya kayak di Indonesia ya. Jadi inget di Indonesia ya. Iya, apa ini? Oh, ditanduri apa? Oh, ada kelapa tuh. Oh, kurang dalam. Saya mau naik ke atas itu, barangkali ketemu teman saya. Iya, ini mulai mau ada angin. Biasanya kalau angin itu kantor tutup, pasar tutup. Kalau supermarket enggak biasanya. Hari ini aku udah punya sayur, udah ayam aku ini mau muter-muter aja jalan-jalan. Kalau ketemu yang cocok beli, enggak ya enggak gitu. Ini rumah teman saya di sini, tapi saya biasanya mampir naik, saya sangat nggak mau, takut mengganggu.
Oh, sepi kan, sekolahan tutup. Ini sekolahan playgroup ini tutup ini, nggak tahu. Oh, mobil juga sepi ya. Oh. Sepi mobil. Oke teman-teman, sampai di sini video aku ya, tonton ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.